ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Fit and Firm ค่ะ เย้ เย้ วันนี้นะคะจะต้องขอบคุณแขกรับเชิญคนนี้ค่ะ ที่อุตส่าห์บินไกลจากกรุงเทพมาให้สัมภาษณ์เราที่นี่เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชาโมนีประเทศฝรั่งเศสค่ะ แต่ก่อนอื่นขอให้แขกรับเชิญผู้นี้นะคะแนะนำตัวก่อนจะดีกว่านะคะเพราะว่าหน้าตายังไม่ค่อยคุ้นเคยกันเลยค่ะ Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ My name is Andre. I'm German. I'm living in Bangkok. I'm here in Chamonix for the UTMB race. I thought you were here for the interview. That too. คุณอันเดรบอกว่ามาที่นี่เพื่อมางานวิ่ง What's the name again? The name is UTMB. It's here. It's on your shirt. Oh yes, It's on right, mine right. as well. UTMB. What does it stand for? Ultra Trail Mont Blanc. The Mont Blanc, that's the mountain range here. And the race goes, well, the traditional course is about 170 kilometers. Sorry, did I misheard it? 170 kilometer 170 กิโลเมตร That's correct. มัน That's คือ correct. งานแข่งขันอะไร That's กัน correct. แน่ใจว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่องานวิ่งงานนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นงานวิ่ง but it's a very big race event. It's the biggest ultra race event in the world. Ultra race means basically everything beyond 42 kilometers. 42 kilometers being the normal marathon distance. And this race has been around for like a bit over 15 years. Okay. And it has grown. It is very, very popular all over the world for people. And actually this year there are many participants from Thailand. Once more. So every year, yes, I would say the number of Thai participants is growing. คนไทยมาวิ่งที่นี่ด้วยนะ ใช่ คือ ครับ บินมาจากประเทศไทยเพื่อที่จะมา ตอน วิ่ นี้ งที่ กำลัง ภูเขา วิ่งอ นี้ ยู่ครับ อ๋อตอนนี้กำลัง is it going on ใช่ UTMB race The UTMB course is right now going on as we talk. Personally, I did the TDS course, which is a different course. They have added different courses over the years. So my race started on Wednesday and I finished on Thursday. I see It was only 145 kilometers. Maybe some of the audience are still wondering what trail means trail มันต่างจากคือการวิ่งปกติมันวิ่งก็คือวิ่งแบบทางตรงใช่ไหม but what's trail what is trail Oh, trail means like everything except for road, basically, except for road or track in the stadium. So when you run on a nature trail, sandy path, rocky path in the mountains, well, that's basically a trail. I see Some races are in deserts. to say more adventurous as well and it's Oh, yes, harder as well can I say that Yes, I would say so. Because you have, especially here in the high mountains, ค่ะ climbs and descents, and especially descents, downhills are pretty hard. They're hard on the knees, and you need some skills to tackle a race like that, and some good training, of course. This race sounds really interesting. Is it for anybody who wants to run and then can just go apply for the race and run? Actually, no. This UTMB here, you need qualification, which is a point system. I'm not gonna go any further into that, and it's changing and evolving over the years. I can Yes. run a lot too. Okay, but can I just go? You would have to run a couple of other races and gather or collect 15 points. ค่ะ And Okay, maybe even this is then, not for me. even then, it was not a guaranteed entry. You were just qualified. There's still a draw. ก็คือหนึ่งจะต้องมี point ซึ่ง point นั้นได้มาจากการวิ่งในหลายๆ big race ในประเทศไทยหรือที่ไหนก็ตามที่เขาแจกคะแนนแจกแต้ม แล้วสเต็ปที่2ยูจะต้องมี luck ด้วยใช่ไหมต้องมีโชคด้วย Oh, ที่จะ yes, yes. ถูกลอตเตอรี่ไหมอะไรประมาณนี้ถูกเขาเรียกว่าอะไรนะ get drawn อ๋อ Right. เข้าใจแล้ว Are you a runner Oh professional no, I'm not a professional runner. อ้าว okay but you fly a long way I mean there are many races in Thailand many race events in Exactly. Thailand In fact, yeah, the number of races in Thailand has grown over the years, and they're very, very good races in Thailand. I mainly race in Thailand because that's where I'm based. ค่ะ But I combine this with a visit to Germany to see family and friends. I see which ones are your favorite I mean the race in Thailand I don't have a single favorite, but I like the Columbia Trail. I did that as Yes, well exactly. And you even did 50k. As I yeah remember. นี่50 Yep. กิโลหนึ่ง PTC โอเค PTC ก็ไป ประทับ เขาประทับ ช้าง ช้างนะคะโคลัมเบียก็ไปจัด Yeah. มาแล้วเด้อนี่ So they're not too long, they're not too short, Ha. but they're challenging because of the heat and humidity. right so Yeah. I'm very curious about them how much you pay to get into this race I mean I don't think it's free but
Yeah, it's quite expensive, of course. The fee is like 230 to 250 euro about. That's how much in Thailand. I'm very bad at number. ประมาณกี่บาท7,000 บาทถึง Yeah, that's about 7,000 baht, yeah. 7,000 บาทเพื่อที่จะได้มาวิ่งระยะทาง My race was the TDS. I ran 145 kilometers. 145 กิโลเมตร Yeah, นะคะ and the price was cheaper too. จ่ายไป So 7,000 บาท yeah, I mean the different races have different prices and different challenges. Some races are shorter and of course faster. Others are more technical. Then you have the around Mont Blanc route, and then you have another race which lasts over several days, the PTL, but that's a different story. Is it easier than trail in Thailand in terms of weather? Because here it's so pleasant. Yes, Look at the sky. It should be really easier. It's a very good point. Because of the elevation, altitude, I wouldn't say it's necessarily easier. Personally, for me, even though I'm living in Thailand, the heat and humidity are always a great challenge for me. And I feel better, like physically, say, in cooler weather, not all cold, but cool. And I had perfect conditions this year. Temperature-wise, a pleasure to run, but of course it was a very long run, a very technical one. What is the hardest part about running in general? The hardest part. Yes. อะไรที่มันยากที่สุดเกี่ยวกับการวิ่ง There is no one answer for that. It depends on the runner. I mean, some people are good at climbing, others are good at descending. When it comes to these very long distances, 100 kilometers and over, it becomes a mental game. You need to be strong mentally. ขอให้สับนะคะ mental ก็คือเรื่องของจิตใจ Not lose the heart. And I'm not talking about the physical heart. You should not lose that either. But more like passion for the race. Otherwise, it can throw you out, even though you're physically still fine. ดังนั้นอยู่ที่จิตใจอยู่ที่หัวใจมันต้องทับจริงๆดังนั้นต้องถามถึงเรื่องความชอบแล้วล่ะค่ะเพราะถ้าเกิดไม่ชอบก็คงจะวิ่งไม่ได้ขนาดนี้ There are always points in the race where you don't like things anymore and you think like, oh, why I'm doing this anyway? But you have to get around that. You have to get over that. Like jump over that hurdle or that wall and keep going, and that's all mental. That's when it comes to the mental preparation, training, experience. I have a couple of friends who don't run at all, and they ask me, what's the point of running? On Sunday you could be in bed comfortably at home, or you could be walking in a mall. Why would you go out there in the mountain to run? And it's suffering. I go to malls occasionally, and I also like to sleep in. I'm not necessarily a morning type, so my training usually is in the afternoon or evening. แต่คำถามคุณอันเดรลืมบอกว่าคุณอันเดรฟังภาษาไทยออกทำไมคือเลือกที่จะไปวิ่งทั้งที่จริงแล้วเราทำงานมาทั้งอาทิตย์แบบจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยเหนื่อยแล้วใช่ไหมแทนที่จะอยู่บ้านอยู่แบบไม่ทำอะไรเลยนะอยู่บ้านหรือไปเที่ยวไปดูหนังอย่างเดียวคือวิ่งเนี่ยไม่เป็นเรื่องที่จะอยู่ในแพลนอยู่แล้วคือ no it can never be my plan you could choose that too you know แต่ทำไมเลือกที่จะออกไปแบบวิ่งเทรนร้อนก็ร้อนแล้วบางครั้งต้องเสียเงินไปวิ่งอีกต่างหาก I think with everything in life you need a good balance, and there's absolutely nothing wrong with being lazy and also sometimes losing your motivation and not doing much physically or not doing much learning or whatever you need to do. Nothing's wrong with that. Okay. Exactly, and then later catching back up and keeping a healthy balance. So for me it's like มีนางฟ้าตัวน้อย Okay, thank me. So it's not all about only running or only reading, only learning or watching playing video games. It's important to keep a balance. Do a couple of things. I mean, and sometimes just pull the plug like I'm doing right now, saying, okay, I've been ambitious, I've been running, I've done sports, and now it's time to just exactly like today I had 3 beers in Chamonix. Pull the plug อย่างอีเดียมนะไม่ใช่แบบถอดปลั๊กพัดลมถอดปลั๊กตู้เย็นที่บาลานซ์ใช่ไหมในชีวิตมันจะต้องมีทั้งทัฟแล้วก็สบายๆไปด้วยกันทั้งนั้นแล้วชีวิตจะน่าเบื่อไหม Yeah, the English catchphrase all work and no play make Jack a dull boy. I mean if you just work and don't play it will just make you go gaga one day. โอ้โหเนี่ยเนื้อหาเยอะมากเลยนะคุณอันเดรคอนเทนต์ของเราในวันนี้ because we have lots of great things to share here but for now มีคนเรียกไปกินข้าวแล้วอ่ะใช่ต้องจบรายการไว้แล้วเนาะ you like to say
some short ending line Well, thanks for listening. If there are any English learning runners out there, remember keep the balance, pull the plug occasionally, and enjoy having a good time. เดี๋ยวขออินโทรก่อนที่จะจบนะคะก็คือคุณออนเดรจริงๆพูดได้5ภาษาคือ5ภาษาจริงๆสามารถคุยแบบสนทนาได้จริงๆเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในวิดีโอหน้าใครที่สนใจนะคะเราจะมาสัมภาษณ์ในแง่มุม aspect ของ languages ว่าเรียนยังไงมีแนวคิดแง่มุมยังไงในการเรียนให้ได้ผลจริงๆสำหรับวันนี้ Au revoir et merci. Merci beaucoup